Chinram Au Aw rak ngaitu pawl nan zaten cibai. October ni 10 tlawngkai ni nga zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Thuthang an phuan dingmi pawl cu ZRA in Tonzang khuapi le a kiangkap ih um mipi pawl suak thluh dingin an fial. CDF Tonzang in suah ṭul lo an ti. Ralhrang in tlawnginn pawl an bah ruangah Mindat peng sungih tlawnginn pawl an khar ding. KIA ṭangrual pawl in Bamaw khuapi sungih kem nga lenglo an la ngah zo. Ralhrang paruk an thi. AA ṭangrual pawl in ralkap kawngsil fighter kem an la. Ralhrang 40 an thi. Minung tampi cu ralthuam tan in an tlanhlo timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. ZRA in Tonzang khuapi le a kiangkap ih um mipi pawl suak thluh dingin an fial. CDF Tonzang in suah ṭul lo an ti. Chin ramkulh saklam Tonzang khuapi le a kiangkap ih ummi mipi pawl cu October ni 15 hlanah an umnak suahsan thluh dingin ZRA lam in an fial ruangah an thinhar ngaingai, tiah a hmun ih um pawl in an sim. ZRA lam in Tonzang khuapi kah an tum ih tualsungmi zaten suak thluh dingin an fial. Asinain tlan a ṭul lo. Kan kem kiangkap ih um mipi pawl cu kap hnih kah awknak suak pang a si khalle veng dangah an tlan thei. ZRA lam in mipi pawl suak thluh ding ih ca an suahmi cu ZRA tacik sut in official ih an suahmi a si lo. ZRA lobby pawl in mipi lungphang ding ih an tuahmi a si. Asinain ṭhenkhat pawl cu raltlan an um rero zo, tiah CDF Tonzang hotu Zo Mu Mu in a sim. Tonzang khuapi cu CDF Tonzang telin Chinland Council pawl in 2024 May thla ni 23 ah ralhrang kut sung ihsin an lak ngahmi a si ih CDF Tonzang in ukawknak hnaṭuan pawl an fehpi reronak a si. Tui dinhmun ah Chin ramkulh ah hin Tidim, Hakha le Thantlang lawngah ralhrang pawl an um. Cu pawl va do loin mah le mah do awk rero hi aatthlak za men a si. Dothlengnak caan tisautertu khal a si. Tui caan ah ralkap kawngsil pawl in hrilawknak tuah thei dingin nasa ten ralhmai an nor rero ih culai ah mah le mah kah awk rak tum hi cu aatthlak za a si. Dothlengnak sualtu mipi ralkap lak khalah ningzahthlak tuk aw, tiah politik thiammi pakhat cun a sim. Ralhrang in tlawnginn pawl an bah ruangah Mindat peng sungih tlawnginn pawl an khar ding. Chin ramkulh thlanglam Mindat peng sungih tlawnginn pawl cu ralkap kawngsil pawl in raldonak vanzam hmangin bom an thlak rero ruangah tlawnginn pawl khar hrih dingin Mindat peng tlawng committee in October ni 9 ni ah mipi an theihter. An thusuahmi ahcun Mindat peng tlawng committee hnuai onmi tlawnginn pawl cu ralkap kawngsil pawl in raldonak vanzam hmangin bom an thlak rero ruangah mawhsualnak nei lo tlawngta nauhak pawl le mipi menmen thi le hliamtuar an um. Ralhrang pawl vanzam bom thlak ruang ih thi mipi pawl khal kan lo tuarpi in poi kan ti zet. Hiti vekin ralkap kawngsil pawl in tlawnginn pawl an bah hrim ruangah Mindat peng sungih tlawnginn hmuahhmuah cu October ni 10 ihsi thokin thusuah dang a um hlan sung cu khar ṭheh an si ding, tiah an tarlang. Tualsungmi pakhat cun ralkap kawngsil pawl hin October thla ihsi thokin operation khal a let hnih rori fehpi dingin thutluknak an tuah tiin kan thei. A hleice in vanzam an hman tikah cun tlawnginn pawl rori an bat ding. Curuangah tlawnginn pawl an kharnak khal a si thei. An thusuahmi ahcun ziangtikah an ong sal ding ti a tel lo. An khar hrih hi a ṭha sawn, tiah Zalen hnenah a sim. Mindat peng mipi ukhruaitu lam khal in ralkap kawngsil pawl hin Mindat peng sungih nauhak pawl hmui bat hrim in tlawnginn pawl border sawng pawl an bah hrim ruangah tlawnginn pawl hmuahhmuah cu October ni 10 ihsi thokin khar ṭheh an fial ve. Ralkap kawngsil pawl in Mindat peng sungih tlawnginn pahnih cu October ni 8 ah khan vanzam in bom an thlak hrim ruangah rualban lo nunau pakhat telin tlawngta nauhak minung pathum an thi ih minung 15 hliam an tuar. Tlawnginn pahnih le RC border sawng telin khuasung inn pawl khal tampi a siat. KIA ṭangrual pawl in Bamaw khuapi sungih kem nga lenglo an la ngah zo. Kachin ramkulh Bamaw khuapi sungih umhmun khuar ralhrang pawl cu KIA ṭangrual pawl in beipi an thlak rero lai ih kem panga lenglo an la ngah zo, tiah KIA palai in a sim. October ni 8 le ni 9 ah khan ralhrang pawl ṭanhmun an khuarnak Bamaw khuapi sung hmun ṭhenkhat pawl cu KIA ṭangrual pawl in beipi an thlak ciamco ih an laksak ngah thei. Khalaya 47 battalion kiang ih ralkilnak kem pawl an la. Cun Hnamai le Asita Sikaukun kiang ih ralhrang pawl ṭanhmun an khuarnak hmun thum khal an la. Ralhrang mithi umzat le ralthuamnak ngahzat cu kan fiah thei hrih lo. Ralhrang pawl cu dung an sip thluh zo. Bamaw ahcun kan dinhmun a ṭha sawn thlang. A hlan ahcun kan hei nor ih dung an sip thul. Inn rak nor ih dung kan sip thul. Cutin khatlam le khatlam kan nor aw tawn nain tu ahcun kanmah lam in kan nor vivo thlang, tiah KIA palai cun a sim. KIA thuphuangtu Colonel Naw Bu cun Bamaw khuapi sungah nitin kah awknak a um ringring ih ralkap kawngsil lam in vanzam le drone pawl nasa tukin an hmang. KIA lam khal in theitawk in an nor rero lai, tiah media a sim thei. Ralkap kawngsil pawl cun Bamaw khuapi ah kan dinhmun a ṭha sawn an ti nain a taktak ahcun Operation Command Sakakha 21 sung lawngah ṭanhmun an khuar thei. Hmun dang hmuahhmuah cu mipi ralkap pawl in an cia neh thluh zo, tiah a hmun ih um pawl in an sim. Tufang hi Kachin ram ah do awknak sosan laifang a si. Phakan lam khalah ralkap kawngsil pawl in ralhmai an nor ih do awknak sosang tuk. Tuihni October ni 10 zinglam nazi 8 hrawng ihsin Phakan peng Lungkhin Uksu Yanchiat lam ihsin ralkap kawngsil pawl in Phakan khuapi nisuahnak lam ih Malan khua lamah ralhmai an rak nor. KIA ṭangrual pawl in beihpi an rak thlak ciamco ruangah nasa tein an kap aw ih Waiṭhawl vanzam hmangin bom 40 lenglo an thlak. Phakan lam rak pantu ralhrang pawl cu Division 33 hotu ralbawipi cang Brigadier General Kong Min Htut le Mukong hrambun Brigade 3 hotu ralbawipi cang Brigadier General Zaw Win pawl in an kaihruai ih mipi pawl bat hrim in ralthuampi drone le meithal pawl an kah ruangah thla li lenglo sungah mipi menmen 90 hrawng an thi zo ih 270 lenglo hliamtuar an um, tiah KIA palai cun a sim. Ralhrang paruk an thi. Manli ramṭhen Ngazun peng Miuta bazar saklam kilte ah tangka khong ih puarthau ralhrang pawl an kap ih ralhrang pathum an thi, tiah ṭuanvo neitu in a sim. October ni 8 zanlam nazi 4 hrawngah khan Miuta bazar saklam kilte ah ralhrang pawl in lamzin sukso mipi le mawṭaw pawl tangka an rak khon lai ah mipi ralkap pawl in an va kap. Miuta kem in an ra ih bazar kil ah tangka an rak khong ṭheu. Minung 10 hrawng an si. A hmun ah minung pahnih an thi ih mi pahnih hliam an tuar. Leh hnuah pakhat a thi ve tiin kan thei. Hriamtuar mi pahnih khal ngaihtuah um zet an si ih thi thei dinhmun an si. Mipi ralkap pawl cu an zaten an him thluh, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Cuvek thotho in Sakai ramṭhen Mungyua peng Tasi khua nitlaknak lam ih um ralkap kawngsil ih ṭhawngci kun le palik kem pawl khal mipi ralkap ṭangrual pawl in an va kap ih palik pathum an thi, tiah Bama Army in mipi an theiter. October ni 6 zanlam nazi 5 hrawngah khan Mungyua peng Tasi khua nitlaknak lam ih um ralkap kawngsil ih ṭhawngci kun le palik kem pawl cu Bama Army le an ṭuanpi pawl in an va kahmi a si. Kap hnih kah awknak minit 45 an rei ih 60 mm ralthuampi hmangin an bangka pawl nai tukin an kap. Kap hnih kah awknak sungah mipi ralkap pawl cu thi le hliamtuar an um lo ih ralhrang lam ahcun palik pathum an thi. Ṭhawngci kun sungin le thilri pawl khal a siat. Hi raldohnak cu Bama Army Number 2 Operation Command hnuai ih Battalion 505, Hero Brother Mungyua PDF, Muhing PDF, Phoenix Local PDF, Truth Army le an ṭuanpi pawl in ṭangkhawm ih an va kahmi a si. AA ṭangrual pawl in ralkap kawngsil fighter kem an la, ralhrang 40 an thi, minung tampi cu ralthuam tan in an tlanhlo. Makui ramṭhen Paran khuapi kiang Nazikan tlang par ih ummi ralkap kawngsil pawl ih van ralkhamnak biuha kung hrang an rinsan zetmi fighter kem cu Arakan Army, AA ralkap kaihhruaimi mipi ralkap ṭangkhawm pawl in manisun October ni 9 ah khan nam in an do ih ralhrang minung 40 an thi. Cuih tlunah ralhrang dang pawl khal ralthuampi lawng si loin meithal pawl tiang tan in an tlandarh ṭheh, tiah Narinja thuthang in a ngan. Ralram thuthang hram pakhat in, himi kem cu hminthang pakhat a si, Major rank nei cin a to. Fighter kem mual ti hminlar zetmi kempi cang a si. Ziangruangah ti cu ka thei lo nain ralhrang pawl hi an meithal tan in an tlandarh ṭheh. Himi kem cu caan rei lo te sungah ziangkim an la fel lo li mai, tiah a sim. AA kaihhruaimi mipi ralkap ṭangkhawm pawl in an nam sungah ralhrang a mal bik minung 40 an thi ih minung tampi in hriamhma an tuar. An ralthuam pawl tiang tan in an tlandarh ṭheh, tiah an sim. Nazikan tlang par ih um van ralkhamnak biuha kem hrang an rinsan bikmi fighter kempi pakhat a si tikah ralthuampi pawl khal an hung ṭheh. Asinain AA pawl in an co ṭheh. Hi vekin tampi mi an pek a ṭul, tiah ralhmai nawr thuthang hram in a sim. Himi kem sungah hin ralkap kawngsil ralhrang minung 100 lenglo an um ih sniper ralthuampi a phunphun an hunnak fighter kempi pakhat a si, tiah an sim. Arakan Army le ṭangrual mipi ralkap pawl in Ralhrang ralthuam pawl cu a zaten an la ṭheh ih camp pumhlum in an control ṭheh zo, tiah theih si. Ralhrang pawl cu an rualpi hriamtuartu pawl tiang hruai in tlang hnuai ah an tlanpi. An ralthuam pawl zianghman an lak lo tikah keimai ruahdan ahcun ralkap council pawl hnenah kirsal nawn loin hmun dang pakhatkhat ah an tlan ṭheh zo a si ding, tiah hminlang duh lo tualsung thuthang hram pakhat khal in a sim. A kiangkap ih Zinpun khua ralhrang camp ah ralthuam thilri pawl thawn dung an sip thei ko nain an ralthuam pawl a zate tan in an tlan ṭheh ruangah ralkap council pansal tum nawn loin a dang ih tlan lan ding an bang, tiah a sim. Ralkap council pawl cun minung thawngtel ummi P2C training ṭheh suak ralkap thar pawl cu ralhmai ah kuat in hmunram an nor rero ruangah An Padan Yutawng lamzin ah P2C pawl cu mithi tampi um in an nun a siat ṭheh ih tlunnak ding lamzin nei nawn lo dinhmun tiang an thleng, tiah theih si. Van boruak ralthuampi drone pawl thawn nasa sawn ih raldonak fehpitu ralkap council pawl cu AA le mipi ralkap pawl in an rak do kirsal ruangah lehhnu lam ahcun mah le mah nun khawsuahnak ding hrang kham aw dinhmun ah an thleng. Curuangah ralkap council pawl cu tu ahcun Kapasa 14, Zinpun, Sungkung Pukpi Battalion pawl ah ralkap minung tampi sehkhawl in kilhimnak khaukhah tuk ih an ret thu theih si. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.